Om Swastiastu. Para penonton, pemirsa, penggemar seni pertunjukan wayang kulit Bali, dalam kesempatan ini kami Sanggar Céng Blong Blayu bekerja sama dengan Aneka Record akan mempersembahkan pertunjukan wayang kulit Bali inovatif yang kami beri judul Lata Mahosadi. Adapun latar belakang dari kisah ini adalah perang antara rakyat Kera yang dipimpin oleh Sri Ramadewa melawan pasukan raksasa rakyat Alengkapura yang dipimpin oleh Rahwana. Dalam perang itu, banyak sekali raksasa-raksasa kerabat-kerabat Rahwana yang gugur di medan perang. Di antaranya Sang Trikaya, Trisirah, Atikaya, Patih Prahasta, Kumakarna, dan lain sebagainya. Melihat kenyataan ini, Rahwana menjadi murka. Kemudian beliau mengutus putra kesayangan beliau, yaitu Megananda, untuk pergi ke medan perang menghadapi pasukan Sri Ramadewa bersama pasukan keranya. Dalam pertempuran, Megananda mengeluarkan aji sesirep yang sungguh sidi yang bernama Aji Andrasya Tantra. Berdasarkan kesaktian aji sirep itu, seluruh rakyat Kera menjadi tidur pulas, termasuk Rama dan Laksmana. Dalam kesempatan itu, kemudian Megananda bersama rakyat raksasanya membunuh Kera, Rama dan Laksmana satu per satu, sehingga seluruh Kera menjadi tewas. Namun, Anoman dan Wibisana luput dari bencana itu. Kemudian melihat kenyataan itu, Anoman menjadi sedih hati. Ingin rasanya Anoman mengikuti teman-temannya pergi ke alam baka. Anoman ingin bunuh diri, namun langkahnya itu dicegat oleh Wibisana. Kemudian Wibisana memberikan wejangan. Setelah Anoman sadar, kemudian Anoman oleh Wibisana disuruh pergi ke puncak Gunung Imawan untuk mencari obat penawar yang bernama Lata Mahosadi. Lata Mahosadi itu diyakini bisa menghidupkan Rama dan Laksmana beserta seluruh rakyat Kera. Para pemirsa, penonton, dan penggemar seni pertunjukan wayang kulit Bali inovatif, bagaimanakah kisah selengkapnya? Pemirsa dapat saksikan pertunjukan sebagai berikut. Dan pesan terakhir kami, untuk menghargai kreativitas seniman, maka belilah kaset yang asli, jangan beli bajakan. Om Santi, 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 Om. Kalau cinta monyet, cinta yang hanya bisa kejengat-kejengit kéwanten. Contohnya, cinta anak ABG SMP. Coba gitu, sledek tekén tunangné nguntul lah. Sledek tekén tunangné nguntul lah. Malu-malu kucing lah. Lah, lah, au, tahu-tahu beling das gitu. Wah. Kalau cinta sabun mandi, wah, awal-awalnya dia bilang kalau cinta sudah melekat, dan cicing merasa coklat. Didekap dia hangat, dimakan pun dia lezat. Maknyus. Ané penting aja, cewek PKK. PKK tuh padat, kental, kesat. Di kamar mandi kaka jak monyoman ki mani uap. Emang anak kéngkén mandan mani uap. Aduh, yéh, tengah émér ngut panyanang ajak dadua colék uap, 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 uap. Mani uap. Wih, Mister Penyu gitu. Wah, ngaba bom? Mana ngaba bom? Cing isi remote né. Cang isi remote né. Dijo ja bojog mapunduh, kema wah macelap. Kema macelap. Dah itu ledaan. Ledaan. Dar, dar. Bojog mati. Bojog mati. Wah, engkén. Eh, mati barang. Engkén ya kal jani né, gitu kan terus. Sidang, ngamah pipis. Ngaé keputusan, ngelahan pis. Ngurus koruptor, ngamah pis. Bangka pis gumi di Lengkau jok uyak ngurus ento kan. Bin korupsi sing nyak jutaan, triliun. Mih, aduh. Makané, kembali ke diri sendiri. Lawan. Tumpel. mekon, tepuk ci di meko, jenang ci jelék, bungut ci mencéng, da meko i cacak, bungut diservisin. Kuda urip sarun siap rumuné? 33. Bungut ci mah pelit kayang kolong né lah. Dija bakat 33? Kaja pat. Kangin. Lima. Pat lima. Sia. Kelod. Sia. Sia, sia. 18. Kauh. Pitu. Pitu 18. Selaé. Diapal ci. Terus apa ngento, Bén? Amrep ri segala sanginganing apermandem. Swastaya paripurna natan kejauhan dening pangila-ila. Usjananira Betara Wantianta. Mangalaning semah, mangalaning semah ing ulun ri padana sira Hyang. Lamakané natan kekening sot-sot upadrawa kuasanira Paduka Betara. Dadi pira pinten kadi kunang ari lawas ikang kalanira. Mijil swaksana mijil Sang Hyang Sunyantara, kadi gelap sumrasa, anu suping randuning paraja menala. Iya, iya, gumedar marikan ikang Pretiwi Tala. Wapah teja bayu akasa lintang terang nemuang surya candra. Agelir. Swaksana mijil. mijil Sang Hyang Ringgit yada molah cara. Sawitaning tinuduné Sang Hyang Parama Kawi nguniwi winekanira Sang Hyang Guru Rika. Paran risa para tingkahira. Sawitaning sampun jangkep marikanang ikang Sabda Kanda. Yuda Kanda. Kedeking kapikanda carita. Pangiketanira Bagawan Balmiki kalengoni purwa. Mijil. Saksana mijil Sang Hyang Kawiswara Murti. Iya, iya, tansah mamugul punang tatwa carita. Kawinur sita mangki tansah madyaning wanacala. Warnané pawijilang pasirang sang samirana suta. Warisada ketala ketawih wanirawan jarakanira makrawang sawiji. Mapan manas tipi tang sipi rituasira. Tumon sakananing were pejah tanpa wisesa. Keteking Sri Narendra kalih ngemasaken Nantaka Raja. Semangkane purwaning kurang tatwa carita. Ngalah berbadap semuang yang aruna. Bujangga anom kumaling. Gendai lang muang pustaka. Mapan masaning mamujat sangkaning karya, sangkaning karya rimenange. Jamat banyang peparingan. Jabang manis wijiné. Jejagané ngayam-ayam. Ulun gana, ulun gana. Bedar nada. Daya milir saking waduk. Tepang abang pinerman. Jejagané ngayam-ayam. Ulun gana, ulun gana, bedar nada. Rinuksa amidya nadan katon padmanira marka werdaya ing ati. Ri tatkala nileh nadan keleh inedoh nadan kaidoh. Wan riakak nadan kawadaring tusta manah ira narakaya sapa. Warnan arwijil sira sang apa, nara mapinelah sira sang samerana suta. Ur sadkala ketabih wadilawan cerakan ira makrawangsa iki. Dadi ya pada sama menengkang kami tengengan. Ya, ya tansah anglet-anglet tikel Sri Armaya. Mengala sira cara ketua lendam tambi praya umatura. Dana panjang singgih sang sabda muniwaran. Makapadutur. Aduh. Aduh. Nunas lugra, Aratu nunas lugra, parekane tua tamet titiang kaulane Ratu I Tua Malen. Prasangga Aratu nyat pada ribuh padan palungguh I Ratu. Sugra Aratu Betaran titiang, Ratu Sang Anoman. Mumpung mengpeng sida iring titiang Palungguh I Ratu. Mangkin riki minakadi ring tengahing alas. Ri sadakala macepuk yudane Ratu, waduan Ida Sang Rama Dewa, Betaran I Ratu, Betaran titiang. Para wateking wenara bojoge sami ngarepin minakadi waduan Ida Sang Rahwana, para waduaking wara raksasane makejang. Raris ri sadakala macepuk yudane, raris Ratu Sang Anoman ngalas praragan riki ring alase. Sios ring punika bina kaying lagi. Sios kadine sampun-sampun ton titiang tetuedanan Palungguh I Ratu. Luir kadi kemuda kasatan antuk I Kemana kini, tulia kadi tunjung kirangan toya. Layu, layu tutus ton titiang Ratu. Menawi wenten pikobet, menawi wenten sungsut, yan kapindih kangkat, yan kapindih dados. Lungsuran titiang, ledang Ratu nyabehang pawecana. Mangdane tua uning ring daging pikamkam pikayun Palungguh I Ratu. Ngraris, ngraris, Ratu, ngraris, ngraris, ngraris. Ori wus samangkana adan segerang jerak ketualin dadi maruti gedeg-gedeg ikangat nyana. Mapan manas tapa gelana wimurja riati. Tawalin waduh. Waduh, waduh, waduh. Tawalin. Titiang. Apa wisayanirang maruti urip? Apa wisayanirang maruti urip malen? Lasan mati, lasan mati aku. Tumon sakananing urip pejah tan pawisesa. Sakananing urip pejah tan pawisesa. Keteking Sri Narendra kalih ngemasaken Antaka Raja. Apa wisayanirang maruti urip? Lasan mati, mati san aku. Aduh. Dah. Dah. Dingeh ci pawecanan dane Sang Anoman, dah. Paman tua malen apa gunan kaidup? Adanan suba kai mati, mati adanan kai malen. Nolih nyaman-nyaman kaine. Watek wenara bojoge makejang. Peplet-plet matiaken musuhe. Mati nyaman kai malen. Rauhken Ida Sang Rama, Sang Laksamanane setata baktinin kai. Ida masih suba ngemasin seda. Apa gunan kaidup? Lasan kai mati malen. Keto dane Sang Anoman. Kalah dane Sang Anoman, dah, kalah. Kalah dane, kalah. Dugas pemilihan caleg mindan maan suara atas 100 dane. Lobi-lobi suba, serangan darat suba, serangan udara suba, sampai ke serangan pajar suba. Kema kere kampanye ribuan massa ngekebulat tekad ka mendukung dane, kaplak abis pemilu maan atas 100 dane. Stres dane Sang Anoman, stres. Di Buleleng ada di nang mati percalone. Ada gong sumbang nebin tagih karo ngambang aco bingung. Menawi Widi bobab, menawi Widi dusta, dolep Widi bobab, Widi dusta. Dadi wong irsia, durjana, durmuka, mangwaken suka ria ning kondang jagat kabeh. Né koné jani madan gumi, gumi kali, kali ngaraning kalu, kalu ngaraning kalut, ritatkala gumi kali, sing manusa gén jani né mercapada stres, liu jani kayang déwa di swargan bareng stres. Mirib. Dija ada unduk irawana né setata menghalalkan segala cara mengintimidasi demi kepuasan, kemenangan, dan kepentingan sendiri, ia ada unduk menang. Sementara Sang Rama Déwa né setata bakti kén Widi, bakti kén Déwa ada unduk kalah. Tuah jejena déwa di swargané wuh pakéwuh lek kén irawana. Kénkén sing lek? Sang Rama Déwa bakti kén Widi, bakti kén Déwa. Mrajan sanggahné pragat turus lumbung, carang dapdap tancebanga papat, ngaturang asebit sari, ngunggahang tangan puyung tanpa serana, setata nguncarang wéda trisandya. Irawana lantas ia sugih meliah. Sanggahné maprada mabélbél, marabda, malanti marmaran, mabatu selem basakéhan, sabilang odal ngatur pragembal guling babangkit, dong sing ngelak jena déwa di swargan kén Irawana, roh. Tuah ja nyak jani nak ukum setata nagih rabuk. Amen sing rabuk ukum jelas, ukum sing nyak mokoh. Nglemah nagih rabuk TSP, TSP, tombok suap pelicin. Dija kang ngraosang supremasi hukum yan kéné unduké. Dija ngraosang keadilan yan kéné unduké. Da rakyat bawah pelihanga iraga duur sing beneh. Ané masalah nyén di duur makarang. Né ngejuk ya, né masalah ya, né kena ya, ngurusang ya. Cara dagang saté. Ngilihang ya, nusuk ya, makejang ya. Yuk, yuk, patut. Lah senati aku, adan Ratu Sédong, tiang Ratu Kedidian, Adi Bojog, kejengat, kejengit, sama lunak, ketimpal, pemati lah. Mati san aku malén, waduh. Ih. Ancruk. Jeg luung jejongkok ning. Yan monto dané Sang Anoman kapuntag-pantig nagih séda, kal ngenehang, kal ngayunang unduké jani, jeg duga ben ci menep sing ada atur nyangga buku. Né raosang awaké madan generasi muda, generasi penerus, generasi muda tulang punggung pembangunan masa depan negara, nu kéné-kéné kal masa depan negara. Ajak sangkep di balé banjar jeg magarang alih bucu pang maan nyelélég jadeg ambil pules. Dundun kén timpal di samping kepupungan menékén lima ngraosang setuju. To apa kal setujuin? Suud sangkep di majalan mulih benyo mik, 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 merotés. Apa to demokrasi? Apa dadi masalahné pragat ben menep? Apa dadi masalahné pragat ben nengil? Yén dadi masalahné pragat ben menep, yuk kita menep sama-sama. Cek luung ben ci sing ada atur nyangga buku. Joh! Joh, penarkan anangé kapin waki. Joh kénkén. Tumara waki nyongkok, kadén meju marang idam kadén pules. Mawinan cai nengil sing ada atur nyangga buku ulian kénkén. Mawinan waké nengil nang ulian waké koh ngomong. Koh ngomong. Yén jani kan lén slogané dah. Slogan apa? Di radio, televisi, surat kabaré. Kénkén slogané? Da koh ngomong. Berbicaralah kita, menyampaikan aspirasi. Zaman demokrasi, dadi benya ngomong, dadi benya menyampaikan pendapat. Kéwala raga ngomong, pang sesuai dengan situasi, kondisi, realitas, kenyataan yang ada, da ngawi-ngawi, da ngadu-adu, da ngaé-ngaé. Dadi ngomong, dadi. Wiréh nu majinan munyiné kapining pipisé. Ada unduk. Coba ci mablanja ka toko Gajah Mada, delodné mau ngaba pit 1 juta. Nganteg di toko napeng bungutné da ngomong. Nyén ngemang barang polo waé. Apin benya sing ngaba pipis nyang rupiah mablanja ka toko. Nganteg di toko bisa benya madarsana ngomong kén dagangé. Melahang sumitané, bagusang munyiné, alusang semuné, pelih benanang raos, nganggeh bisa caiman. Maji munyiné, maji munyiné. Yan sajan maji munyi nang dugasé malu pang kuda waké ba matur ring Ida Sang Rama Déwa, dadi sing kagugu, dadi sing kajingehang, dadi sing kapireng. Kénkén atur ci ring Ida lada mawinan sing pireng ngengeng. Ratu Sang Rama Déwa sampunang Ratu ngayunin nek rabin Ratu Ida Dyah Sita nak luh aukud kecil. I Ratu putran Ratu luwih wicaksana widagda pradnyan. Awatara Wisnu Ratu raosanga. Da ja Ratu ngalih nak luh adasa, 800 Ratu polih, luwih kén Dyah Sita Ratu maan. Bukan satu bintang di langit, dunia tak selebar daun kelor. Jeg melepuk bungut ya. Bukan satu bintang di langit, dunia tak selebar daun kelor. Au! Tusing mara ukuran cai nagih patun ci ring Ida. Rambut sama hitam, pikiran orang belum tentu sama. Gumi linggah ajak liu, belahan pané, belahan paso, ada kéné, ada kéto. Cinta beliau Sang Rama Déwa dengan istri beliau Dyah Sinta. Bukan cinta sebarang cinta, namun cinta sujati. Pang da ci ijo-ijo mengobral cinta, cinta buta seribu dusta. Coba gitu, di guminé liu bacem bacakan cintané merdah. Cinta apa, Prado? Ada cinta monyet. Wih. Cinta monyet? Ada cinta sabun mandi. Wih. Ada cinta gerilya. Ada cinta kuku. Makacakan cintané. Kalau cinta monyet, cinta yang hanya bisa kejengat-kejengit kéwanten. Contohnya, cinta anak ABG SMP. Coba gitu, sledét kén tunangné nguntul lah. Sledét kén tunangné nguntul lah. Malu-malu kucing lah. Lah, lah, au, tahu-tahu beling tas gitu. Wah. Cinta itu cinta monyet. Kalau cinta sabun mandi, wah, kalau sabun mandi awal-awalnya mara meli, buih, mabuih, melepuk, wanginya ngalup. Lama-lama buih serta didih dan wanginya pun hilang. Kalau cinta sabun mandi, wah, awal-awalnya dia bilang kalau cinta sudah melekat, dan cicing merasa coklat. Didekap dia hangat, dimakan pun dia lezat. Maknyus. Lama-lama cintanya pun sirna ditelan oleh sang waktu. Cintanya sabun mandi. Kalau cinta gerilya, bah, habis nembak lari. Tanpa tanggung jawab yang jelas. Cinta kuku, kalau cinta kuku berapa kali pun dia dipotong, dia tetap tumbuh. Tu madan cinta kuku, cinta sujati. Cinta sujati. Tain blék cinta sujati. Lék-lék cinta sujati itu. Karena cinta kita menderita, ulian tresna raga sengsara. Wah. Karena cinta kita menderita. Ulian tresna justru kita sengsara. Kok bisa gitu? Nanang cinta dengan anak, anak meninggalkan Nanang pergi jauh, tak pernah pulang. Nanang pun sebet. Nanang cinta dengan kekayaan, kekayaan hilang, digondol maling, digondol perampok, Nanang pun stres. Nanang cinta dengan istri, istri ngalih pil pria idaman lain, Nanang pun stroke. Karena cinta kita menderita, ulian tresna raga sengsara, makanya janganlah kita saling cinta. Jangan, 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 mewat bong ya. Cai ada kan karena cinta Nanang sama Mama, Ci. Amen sing ada Nanang mencintai Mama, Ci, ada, Ci. Mepete celekotokane. Duh, ketiang awake ngomong. Jangankan cai, jangankan Nanang, dunia ini pun ada karena cinta Tuhan. Maraga purusa, maraga pradana, maraga cetana, maraga acetana, maraga arda, maraga nareswari, madasar ben apa? Madasar ben apa? Ben lila, ben tresna, ben sayang, ben demen, ben I love you. Yan raga nganten dadi modalan cinta duén layah basa cinta amah. Wah, belog. Beloge ngaba benya sengsara. Mara nepukin beloge ngaba benya keweh. Mara nepukin benya keweh, Widi ubat abet, orang Widi di swargan marang stres. Wah, benya belog. Nyén ponis ci belog? Sang Anoman belog, Sang Rama pun belog. Tepuk kalah jani, Widi ubat abet, wah belog, belog ngaba benya keweh, belog ngaba benya sangsara. Dadi jeg ponis ci Sang Anoman jeg belog dadi unduk. Yén Nanang justru Sang Anoman dueg. Dikengkena belog. Dugasé malu Nanang, Sang Anoman sudah pernah diutus ke Taman Angsoka mengaturkan cincin Sang Rama Déwa ring Diah Sita di Taman Angsoka. Sang Anoman sudah ketemu dengan Diah Sita di Taman Angsoka. Mengapa Diah Sita kok tidak ajak kemari? Mengapa justru sampai di sana nunyal gumi mesiat meset-set? Ambil Diah Sita ajak mai pragat masalah perang pun tak terjadi. Wah, belog. Wah, kadén ci bebeneh munyin gitu. Nanang ngemang ci contoh. Contoh apa? Cai gelem panes, pergi ke dokter untuk berubat. Yang perlu diubat oleh dokter apa? Apa? Bukan rasa panas tubuh perlu dihilangkan, tetapi sumber panas yang perlu dihilangkan. Walaupun panas tubuh ci dihilangkan, tetapi sumbernya masih. Besok pun ci kan panas lagi karena sumbernya masih. Walaupun Diah Sita bakat ajak mai, tetapi Rahwana masih hidup. Besok pun akan banyak lahir Sita-Sita baru yang menjadi korban pelecehan seksual Rahwana. Tuh kok bisa gitu? Wah, ci sing ngerti Rahwana tuh simbol seks kelas kakap tuh. Rahwana, Rahwana tepuk lasan, lasan angon kurenan. Tepuk bangkung, bangkung angon kurenan. Rahwana, Rahwana tuh. Anu itu asbar, asbar asal bernyawa. Mengapa Rahwana harus disalahkan? Hah? Mara nekon nepon keweh, timpal angon kambing hitam. Caran cai, Rahwana justru orang benar. Dija benehné? Ia sugih. Orang berkuasa, ngisi gumi, megang jabatan, mobil mewah, rumah mewah, serba wah. Siapa wanita yang tak tertarik? Siapa wanita yang tak terpikat? Siapa wanita yang tak terjerat? Ya sugih. Wah, yén ci ngomong kéto bisa kantoh bungut ci kén batu kén loloh. Tuh kok gitu, seolah-olah munyin ci tuh memvonis semua rasanya wanita materialistis. Dok tiang ngomong. Tak semua wanita materialistis. Walaupun ada tak semua, Daud kelorang. Makanya cai truna ngalih nak bajang, waspadanin, banyak bajang ada, banyak gadis yang ada, pilihin, salah pilih, sekali ci salah pilih, selamanya ci kal nyesel. Tuh kok gitu, liu model bajang nih. Bajang apa pula tuh? Ada bajang jan. Bajang jan. Ada bajang sendin wantilan. Ada bajang ulu bukal. Ada bajang tiing buluh. Ada bajang ambengan. Makacakan bajang. Yan bajang janang pasti lais nak nyilih. Bos ilis, selelek, selelek, né lantas. Bajang apa tuh? Ya, bajang jantung. Yan bajang sendén wantilan, bah, telah cicing teka pecerit-cerit ngencah ditu. Yén to kajuang, cici nyuang sendi, bo sengir. Jeg pasti mapipinang jukut kangkung, kéngkén, marejang, macelempung. Yén bajang ulu bukal, lemahné pules, petengné ngreksak ngalih gaé, contohné cewek kafe. Yén bajang tiing buluh, bodinya kecil, aut songné gedé. Tiing buluh, tiing buluh kalau pakai suling bagus. Tukang itu suaranya luar biasa. Kéngkén telilulit, telilulit. Kéngkén mulai bancruk ai. Amun bajang ambengan, nah. Nah, tu, kalau ci mampu, carilah bajang ambengan. Bajang ambengan tu, ngancan wayah, ngancan maguna, ngancan berumur, ngancan bermanfaat. Angon kena nang, angon rap umah, pengetis awak, pengembon idup. Apin kasaran bendik gobané sing kéngkén. Yang penting SDM-nya berkualitas. Apin jegég makacrit ngaé sakit ati duén angon genong. Oh gitu. Pinter nyayangan anak, pinter nyayangin somah, bakti dengan mertua, dueg masima krama, to né penting. Makana men ci cocok to adi misan ci dajan umahi Lélik juang. I Lélik dajan umah nang, bi mara mulih ling di kota, bi gayane cara artis bokne meribonding. Ngangon krim pemutih jeg ya pada olas nang cocok memantu kenya jeg ya pada olas juang ya, bro. Oh, iya, ba juang dia olas. Kada di ngai isu-isu ba beling nang. Ane beling ento ba juang. Coba itu cara meli sampi di Beringkit ba beling kan sing ngalehin kong suntik ben menyo. Kelek-kelek nyuang dah ba beling. Olas tok ba juang dia olas nanang cocok memantu kenya jeg tok ba juang. Dongnya di nganang isu-isu nge beling ento. Nanang yo, wah. Tekelek-kelek caren benyo bang panah daripada ci sing kegugung. Kene bo 45 umur jeg nu kene truli truna lingsir kene. Ero pang dasa seka truna maganti buku, buku pang dasa adan ci nu kan mengah ditu. Nganti kewah muda-mudi nyerit nora beli boyo ka tidong po boyo. Taran-taran raos abot-abot boyo-boyo bakat tuturin. Dane Sang Anoman nak kena-kenang, bojog betlah mati Sang Rama seda Laksmana seda. Dija benyo bakal ngantungan awanang. Lan pakin dane nang, pakin dane nang. Lan jag-jag jalan nang. Aduh. Kodong sanak. Kewala antiana kena Maruti. Antiana kena aku. Aku bepe praya pepareng pejah.